Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachiwiri pa 23 Mei chaka cha 2023. Ndi Lachiwiri la Mulungu wa 7 wa Pasaka. Pasaka ikubereka zipatso zotani. Salimo yathu monga tinayimbiranso dzulo ikupitiriza lero kutipempha kuti tiyeni ife mafumu a dziko lonse lapansi, anthu onse a dziko lapansi tizimba nyimbo ya Mulungu. Nyimbo ya Mulungu ndi nyimbo yogonjetsa. Aleluya. Nyimbo yathu ndi yothokoza. Mawu athu oyamba a tsiku la lero akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu wa 20 ndi 17 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Godfrey Tsamba, omwenso ndi a mfumu Nyankwi, kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi yomwe ija ya dzulo, salimo namba 68. Mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 17 ndi 101 kulekeza 11a. Pemphero la Ambuye Yesu, Jesus priestly prayer, kupempherera inu ndi ine, kupempherera dziko lapansi. Tikhala anthu okondwa, tikhala anthu oyamika, chifukwa Ambuye Yesu amatipempherera. Ndipo kumene aliko Ambuye Yesu, monga timanenera mpemphero lathu la kumvera kwa apostoli, akukhala kudzanja lamanja kuti azitinenera nthawi zonse. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tena abale ndi alongo, tsiku la leronso tisinkhesinkhe limodzi. Ndikatsirize ntchito yanga ndi utumiki umene Ambuye Yesu adandipatsa. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi, ntchito mutu 20 ndime ya 17 kulekera 27. Paulo ali ku Mileto adatumiza mawu ku Efeso kuyitana akulu a mpingo. Iwo atafika adawawuza kuti, inu nomwe mukudziwa amene ndidakulalikirani, mukudziwa amene ndidakhalira nanu masiku onse, kuyambira tsiku loyamba lija ndidafika ku Asiya, ndinkatumikira Ambuye modzichepetsa kwenikweni, pakati pa chisoni ndi zovuta zimene zidandigwera chifukwa cha ziwembu za Ayuda. Mukudziwa kuti sindidakubisireni kanthu kalikonse koti nkukuthandizani. Ndidakulalikirani ndi kukuphunzitsani poyera ndiponso m'nyumba zanu. Ayuda ndi Agiriki omwe ndidawapempha kolimba kuti atembenukire kwa Mulungu molapa ndi kumakhulupirira Ambuye athu Yesu. Ndipo tsopano onani ndikupita ku Yerusalemu, popeza kuti Mzimu Woyera akundilamula zimene zikandigwere kumeneko sindikuzidziwa konse. Chokhachi ndikudziwa kuti Mzimu Woyera wandichenjeza mu mzinda uliwonse kuti ndende ndi mazunzo zikundidikira. Koma sindikulabada konse za moyo wanga.
ngati kuti ndi wamtengo wapatali kwa ine. Malinga ndikatsirize ntchito yanga ndi utumiki umene Ambuye Yesu adandipatsa, ndiye kuti kulalika poyera uthenga wabwino wonena kukoma mtima kwa Mulungu. Tsopano ndikudziwa kuti inu nonse amene ndidakuyenderani kumakulalikirani za ufumu wa Mulungu simudzaonanso nkhope yanga ayi. N'chifukwa chake ndikukuwuzani monenetsa lero kuti ngati ena mwa inu atayike izo nzawo, ine ndilibepo mlandu. Pajaru sindidakubisireni kanthu ayi, koma ndidakulalikirani zonse zimene Mulungu afuna. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndi 1 kulekeza 11. Yesu adang'ana kumwamba nati, Atate, yafika nthawi, lemekezani mwana wanu, kuti mwanayo akulemekezeni inu. Pajatu mudampatsa mphamvu zolamulira anthu onse, kuti apereke moyo satha kwa onse amene mudampatsa. Moyo sathawo ndi wakuti akudziweni inu amene nokhanu ndinu Mulungu weniweni, ndipo adziwenso Yesu Khristu amene mudamtuma. Ndakulemekezani pansi pano pakutsiriza ntchito imene mudandipatsa. Ndipo tsopano inu Atate mundilemekeza pamaso panu ndi ulemerero uja umene ndidali nawo kwa inu lisanalengedwe dziko lapansi. Amene mudawapatula mwa anthu onse kuti kundipatsa ine, ndawadziwitsa dzina lanu. Anali anu, inu mudawapereka kwa ine, ndipo adasunga mawu anu. Tsopano akudziwa kuti zonse zimene mudandipatsa nzochokera kwa inu, pakuti ndawapatsa mawu amene mudandiuza ine, ndipo awalandira. Akudziwadi kuti ndidachokera kwa inu, ndipo sakukayika kuti ndinu amene mudandituma. Ine ndikuwapempherera. Sindikupempherera anthu ena onse, koma ndikupempherera iwowa amene mudandipatsa chifukwa ndi anu. Zanga zonse nzanu, monga zanu zonse nzanga. Motero ndimalemekezedwa mwa iwowo. Ndili kudza kwa inu. Ine sindidzakhalanso pansi pano, koma iwowa akhala pansi pano. Atate oyera, asungeni iwowa m'dzina lanu limene mudandipatsa, kuti akhale amodzi monga ife. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, dzulo lija mmawa oyamba timaona Paulo amene anafika ku Efesus, ndipo amafunsafunsa ophunzira aja, mudalandira Mzimu Woyera? Izitu zikuchitika tsopano kutsatira Pasaka. Izi zikuchitika kutsatira Paulo atalandira Ambuye Yesu panjira ku Damaseke paja. Inu ndine tikuyenera kuti tiyende naye Paulo moyo wathu wa Chikhristu, moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndelero Paulo atachoka ku Efesus wafika ku Mileto. Paul now is in Miletus. Kumeneko akusonkhanitsa akulu ampingo aku Miletoko, komanso ndena onse aku Efeso amene Paulo akukhala ngati akupanga report, akuwafotokozera so far zinthu zimene iye wapanga. Sakutopa kuyenda kulalika uthenga wabwino, sakutopa ndi moyo wake omwe. Moyo wathu after Pasaka, moyo wathu after Easter, tikuyenera kuti tisakhale anthu otopa kulalika uthenga wabwino, kulalika ndi moyo wathu, kulalika ndi zitsanzo zathu, kulalika ndi machitidwe athu. Monga ndanenera, chimene wasonkhanitsira anthu wa Paulo akuwauza zimene sofa yeye wachita. Ndakumana ndi zoopsa, ndalalikabe, tapanga konveti Akhristu ambiri, tadziwitsa Ambuye choona, talimbana ndi anthu aziphunzitso zabodza. Akuwauza atsogoleri kuti nawonso akhale ndi moyo monga mmene yeye Paulo amachitira. Tikuphunzira chani? Choyambirira, mtsogoleri wabwino azikhala ndi nthawi yofotokozera anthu amene amatsogolerawo zimene iye akuchita.
You can't be a reader without the people. You can't be a leader without reading. So Paulo akuwaonetsa zimene iye wachita, is able to recount what so far he has done. Chimodzimodzi inu ndine ndife atsogoleri pa banja, ndife atsogoleri pa mphakati, ndife atsogoleri pa parish, ndife atsogoleri pa diocese, ndife atsogoleri a moyo wathu omwe, ndife atsogoleri kundale, mafumu ndife atsogoleri. Timakhala ndi nthawi yowafotokozera anthu zimene tikuchita. Mwachitsanzo, ife amene tili pa banja timakhala nthawi kuwafotokozera ana athu kuti ana inu pakhomo pano chokera January kufika pano tayenda motere. Ndi khumbo lathu tikufuna tiyende motere. Zimene talephera pa zalephera chifukwa cha ABCD. Chimodzimodzi pa mphakati kumakhala ndi masomphenya. Ife atsogolera mphakati, ife atsogolera pa parish kumakhala ndi masomphenya. Nkumafotokozera anthu aja. Chaka chino tipanga zakuti. Tikayenda ka miyezi 3, ka miyezi 9, ka miyezi 6, nkwayitananso anthu aja. Tidagwirizana tiyenda motere. Pakali pano tayenda motere. Umene udu ndiye utsogoleri. Izi zimene Paulo akupanga. Chimodzimodzi ino atsogolera ndale. Kumakhala ndi nthawi yopita ku constituency inu ma MPs, even inu ma councilor kupita ku ward yanu. So far pa kampeni paja timakuzani zakuti. Tidati timanga ma bridge 1 2 3 4 5. Panopa tamangako limodzi lophwasuka chifukwa choti tidadi ya ndalama. Kapena talephera chifukwa cha ABCD. Koma tidakuzani zinthu 7. Panopa tingopanga kukaezi 3 chifukwa cha mmene zinthu zikuyendera. Koma chimene chimachita ndi chani? Timachulutsa kuloza zala ena mbuyo. Hayi zinthu zikulephera chifukwa cha angana. Paulo sanatero. Akuwauza mavuto analipo, zolepheretsa zinalipo, koma takwaniritsa izi chifukwa choti nakuti Mzimu Woyera ali nafe. Tiye tiphunzire kumakhala ndi nthawi. Even moyo wathu omwe kumuuza Ambuye chauta. Chaka chino ndayenda motere. Moyo wanga ndikulephera pakuti. Ndithandizeni kuti ndime yatsalayi. Lero kufikira pa 23 May kumene kwatsalako ndiyende motere monga mmene ndikufunira, koma ndilolera zimene Ambuye chauta mukufuna. Paulo Woyera in short akuwafotokozera anthu so far what has done, what is doing, and what has failed and what has achieved. Limenelo ndimene khale moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chachiwiri atafotokozera zimene wapanga, kenaka akuyamba kutsazikana nawo. Ineyo tsopano Mzimu Woyera wandiuza kuti ndichoke kuno ndipite ku Yerusalemu. Ndakakagwira ntchito ku Yerusalemu ndikapitanso ku Roma. Paulo Woyera akutsanzikana nawo anthu aja. Chomvetsa chisoni nchakuti akuti Mzimu Woyera anamuuziratu kuti mavuto to akukudikira. Mmawu ake Paulo akunena kuti ndende ndi mavuto zikundidikira. Ndipo nkhope yangayi simudzayionanso. Ndipo ngati ena alephere izo nzawo akufotokoza zinthu zitatu zofunikira. Choyambirira akuti Mzimu Woyera wandiuza kuti ndichoke kuno. So Paul sakukakamira chifukwa cha mmene amulandirira bwino, kapena chifukwa cha mmene achezera bwino, kapena chifukwa cha ntchito mmene wagwira. Akulolera zimene Mzimu Woyera akumulamula. Uthenga woyambawo ukupita kwa ife atumiki. Nthawi zina tikakhazikika pamalo zinthu nkumayenda bwino, akhristu nkumatikonda. Timapanga resist when change comes. Akatipempha kuti tikatumikireso kwina. Apa mpomwera, apa mposamba. Paulo sana limbe. Ngakhala atauzidwa kuti mavuto akukudikira. Nthawi zina we are sent to tougher missions. Timachita mantha ngati anthu. Koma Mzimu Woyera yemweyo adzakhala nafe. Amanena kuti iye amene adatipatsa mafupa olimba adzatipatsanso mano tafunira mafupawo. He who gave us the strong bones will also give us the teeth to chew it. So apa tikuona kuti Paulo is ready to be uprooted and rooted somewhere. Mmoyo mwathu we must be ready. We must show willingness to be uprooted from one place to the next place. Tizikhala okonzeka tikatumikira pano katumikiranso kwina. Chachiwiri Paulo akuonetsa kukhutitsidwa ndi zimene wapanga. Mawu ake akuti chani? Uyatayike izo nzake. Usenza kuti zimene waphunzitsa, zimene walangiza, ntchito imene wagwira akukhutitsidwa nayo, ndipo akuona kuti anthu andapatsa zoyenerera. Uyatayike izo nzake. Parents, can you face your kids? Nkumanena kuti amene atayike izo nzake. Mwakozera tsogolo lotani anawa. Panopa mukuyesetsa kumasunga ma reserve oti china chake chitachitika mmoyo mwanu. Ana anu asadza kudandauleni. Ife ansembe, ife atumika, a brother, a deacon, a sister. Tingatse kulima pachulu nkunena kuti uyatayike izo nzake kuti tatumikira mokhutitsidwa. Inde sitingafikire tupokhutitsidwa, koma tikakhala nkumona kuti I'm doing right things. Uyatayike izo nzake. Andale.
Can we do the same? Kuti ine mu constituency muno uyatsalire mbuyo izo ndi zake. Ine ndayesetsa kupanga ABCD. Mona kuti adindo ambiri anthu amatidandaula. Teachers, can you do the same? Kuti mutagwira ntchito tungonena aphunzitsi tingoti njeno ogwira ntchito onse. Can we do the same kunena kuti uyatayike izo nzake ine ndayesetsa kugwira ntchito imene Mulungu adandipatsa? Paulo akutionetsa chitsanzo choti tikapatsidwa danga loti titumikire, tizitumikira ndi mtima wathu wonse. Koma kuti zimenezo zitheke, tikuyenera tsopano kubwerera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu, amene muthenga wabwino tamva akutipempherera ife tonse. Poyambirira timuimbire iye ndi chimwemwe nthawi zonse, kuti zina zonse zimene ndikuchita ndikudziwa kuti ndikuchita ndiye amene ali nane. Tamva muthenga uja Yesu Khristu akunena kuti Atate, zonse zimene mudandipatsa nzanga, ndipo zanga zonse ndi zanu. Ine ndense ndili wanu, inu nonse muli wanga, kwa Maria ndine mtumiki wanu. Kuti tidzipereke kwa Yesu Khristu. Ndeti yambe kuona moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti mayankhulidwe yanga alero ndingathe kunena kuti chilichonse chimene ndikuyankhula ine ndi Yesu Khristu akuyankhula mwa ine. Machitidwe yanga, mayendedwe yanga ndingathe kunena kuti Ambuye zanga zonse ndi zanu. Mona kuti ambiri timakhala zanga zonse nzanu pamene tili pa mavuto. Ambuye tumukudziwa ine ndine mwana wanu. Pa mavuto tikufuna zanga zonse zikhale za Ambuye Yesu. Koma pamene tili pa mtendere, pamene iye watitsanyulira madalitso, pamene iye watipatsa zabwino, timakhala akanga ndi wamba, zanga nzanga. Ambuye Yesu akunena kuti tiphunzire kuti muchina chilichonse chimene tikuchita chizikhala chosonyeza kuti zinthu zadatipatsa ndi chauta. Tsono ngati tikuzindikira kuti zathu zonse nzachauta, nchifukwa chani timambopanga nazo matama? Nchifukwa chani timamboyerekedwa nazo? Nchifukwa chani sititumikira nazo anzathu? Nchifukwa chani sitikhala ulalo onena kuti zimene Mulungu watisungiza ena azolokerapo kugwera kwabwino? Ambiri zimene Mulungu adatipatsazo, zimene tikuyenera kuti zathu zonse nzake, zidasanduka zathu zokha, to the extent kuti m'malo momaulotsa ena kwaolotsera kwabwino. Tikuwathandiza ena kuolokera kolakwika. Tikuwathandiza ena kudzimva kuti mwina ndi less human. Komatu zimene Mulungu adatipatsa is meant for us kuti ena akaona asinena kuti dzina la Ambuye litamandike. Popanda uje, sibwezi ndili pamene ndilipo. Potsirizira tikuona kuti mpemphero lake Ambuye Yesu akunena kuti amene munandipatsa Atate ndikuwapempherera, osati kuti muachotse dziko lapansi, koma kuti muzateteza ndi mawu anu, chifukwa iwo akhalabe dziko lapansi. A beautiful prayer there to think in terms of our social dimension. Ambiri chikhristuchi tikuchikhala koma tidasamuka kalekale dziko lapansi. Timangofuna tizingopanga zinthu zakumwamba. Sitingafike kumwamba tisanafike, tisanayende, tisanakhale pasi pompano. Ambuye Yesu akunena kuti sindikupemphera kuti muachotse dziko lapansi, ndikupempherera kuti muateteze ndi mawu anu ndipo muasunge dziko lapansi. Nchifukwa tisamadabwe, mpingo ukalalika umang'ananso mbali ina ya umunthu. Mbali yake iti, chifukwa umalimbikitsa zipatala, umalimbikitsa maskulu, umalimbikitsa panopa tukamba za even banking. Mpingo walowa ku banking komweko. Ndicho lenga chonena kuti ngati ife tichoke m'dziko lapansi, tasira anthu za dziko lapansizo, mpingo ukhale ndi maskulu abwino, ukhale ndi zipatala zabwino, ukhale ndi mabanki abwino, upange mabizinesi abwino, mpingo utulutse andale abwino. Koma mukaona kuti ena ikakwana gawo lonena kuti pemphero limene akunena Ambuye Yesu lonena kuti ndikuwapempherera kuti akhale pansi pano kuti akometse dziko lapansi, ambiri timathawa. Mpingo upange banki, chimpingo chasiya kupemphera, chamba za sataniki, kusadziwa uwo ndi umbuli. Mpingo ukati upange za maskulu, anthu ndi kudzadzana koma iwo mangodzadzana upemphera m'maskulu. Maskulu ayeni. Mangananu maskulu, mangananu machechi, manganizanu zipatala. Osati kumangoti ife timalalika, haleluya, ame, pamene mbali inayi sitikutukula anthu moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ayi, Ambuye Yesu akuti ndikuwapempherera kuti akhale dziko lapansi ndipo muzateteza ndi mawu anu. We pray for each other poyambirira kuti mpingo, anthu amene timakhulupirira Yesu Khristu, titulutse maloya abwino. Ngati dziko lili ndi maloya abwino, chilungamo chipezeka mosavuta. Tipempherere kuti dziko litulutse aphunzitsi abwino, litulutse manesi abwino, litulutse madriver abwino, litulutse ogwira ntchito osiyana-siyana amene amati akadya mawu a Mulungu, akadya thupi ndi magazi ake, azikagwiranso ntchito zotukula dziko lapansi. Ndikuwapempherera iwo kuti akhale a dziko lapansi. Muzasunga, muzateteza ndi mawu anu.
tipempha Ambuye tsiku la lero kuti atithandize kuti moyo wathu usonyeze kuti zonse zimene tili nazo nzake, zonse zimene tili nazo nzochokera kwa iye. Pozigwiritsa ntchito anthu ena alumikizane ndi mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mukombe